Sikuti Mulungu samatidziwa. Vuto nkuzinamiza kuti Mulungu sakukudziwani, ndiye vuto limenelo. Number 2, vuto ndi kulimbana ndi Mulungu amene akukuuza za chimene uli, ndipo iweyo ukupanga mosemphana naye, nkumabwerabe pamaso pake, ndikumabwera pamaso pake. Sikuti Mulungu sakukudziwani kumene munachokera. Ine ndayima pano, ndili ndi opportunity yokuonani. Ndikatembenuka chonchi ndikukuonani, ndikatere ndikukuonani, ndikatere ndikukuonani. Inuyo nkovuta kumuona aliyense muno, koma ine ndayima panopa ndikudziwa kunena kuti sikuti tonse munomo tili bwino, ayi, ayi. Okondedwa, muno anyanga alipo muno, munomo anyanga alipo munomo. The Bible likuti Mulungu uyuyu ndi woyera, ndipo musamazinamize ayi. Ah. Uyu ndi woyera. Mayi wanga, ineyo ndikudziwa munomo azimayi otamba mulipo, anthu oyipa okhwi.